Bueno, bonita gente, espero que de lo mejor. Así es, esa es la nueva intro, como ya los había dicho. Les iba a decir que así es, como acaban de ver, pues me conseguí 2,000 y algo de dinero. Bueno, me conseguí 2 veces 100,000 de dinero para estos 2 trajes. Me compré me tocó esta montaña que está bastante lindo, ¿sabes? Pero la forma en que aterriza no me gusta porque, como veis, se meten estas como cosas para agarrarse dentro del suelo, entonces no me gusta. Pero, este era mi favorito, ¿no? Un bombardero. Ya que pues me gustó mucho cuando vi el video de Gaga. Para el que no lo conoce, es un youtuber, amigo de Nacho. Y para el que no conoce a Nacho, es un youtuber tanto de Roblox y de Minecraft, solo que tiene 2 canales. Nacho tiene 2 canales, al igual que Gaga. Tiene. Si no me equivoco, Gaga, Nacho, Roblox. Nacho, Minecraft. O si no me equivoco, era solo Nacho, su canal de Minecraft. Y Gaga es lo mismo, simplemente es mi favorito. Pero me conseguí uno, como ya podéis haber visto, me conseguí otro. Así es. El casado es traje, hermano. Este es el traje, no el casado. El casado porque se casó con mi abuela. Imagínate. Estaría horrible. Pero quiero el de fantasma. Es que, o sea, me gusta un montón su diseño. Está bien chido. Y también el portamanecer. Debido a que podemos irnos a un lugar random, solo que donde haya peleas, ya que ya existía esta función, pero no nos mandaba a donde hubiera peleas. Si no me equivoco, así funciona. Pero fantasma es que te desbloquea un vuelo que... A ver, yo ya tengo un vuelo. Os lo voy a mostrar, mira. Si veis que en las texturas no cargan, es porque mi teléfono pues ya no aguanta tantas metas. Roblox cuesta mucho. Aparte, se me había borrado la cuenta y me volví a descargar. Borré Roblox. Así es, se borró la cuenta, obvio. ¡Borré Roblox! Y lo que pasó fue inesperado. Bueno, era de esperar, ¿no? Yo en mi mente en la noche ya no voy a volver a descargarlo. Hasta que me interesó el traje. Tanto el traje de lava, que ya lo tengo, que cuesta 10,000, mirad. Este es cromo, pero mirad el traje que me ya conseguí. Mi segundo traje más nuevo. No, mi tercer traje nuevo. Este que desbloquea este vuelo, el vuelo lava. Ajá. Y también me desbloqueó. Esa estrategia, pero no importa. Me desbloqueó el bastón de caramelo. No me digas que me lo hice tu tío. No. ¿Por qué no tengo el bastón de caramelo? No me digas que no tengo caramelo.
Parece que sí, me tengo que reiniciar. Y si no me tengo que salir y volver a meter. Por favor, que no me lo hayan quitado, por favor. Me gustaba mucho. ¿Será que sí me lo quitaron? No, por favor, que no me lo hayan. Mi primo, ¿desde cuándo está? Oh, Dios mío, mi primo está conectado. Oh, Dios mío. Voy a jugar máquinas de guerra. Vamos a meternos War Machines. Domino muy bien el inglés. Solo que todavía no aprendo las palabras. Pero lo importante es que por favor no me hayan quitado ese golpe. Porque yo lo tenía. No me lo pudieron haber quitado en serio. No me digas que sí me lo quitaron. Me lo quitaron. Pero yo sí lo tengo equipado, ¿no? No me digas que no lo tengo equipado. ¿Me lo quitaron? El que tenga YouTube Premium. El que tenga YouTube Premium, póngalo en el video en cámara lenta y me dice si lo tengo, pero no me carga la textura. No, ¿verdad? Me parece que no. Me lo quitaron. A mí. Mentira. Ya me cargó, por fin. Por fin, ahora sí lo tengo. Por fin me cargó. Me cae todo. Porque quiero y porque puedo. No soy un rollo, ¿no? Está difícil en la vida real. Que no sé si lo sabían, pero si tú vuelas y justo al caer giras para un lado, pero vas en pisada, en vez de tener una animación esta, mira, tienes otra animación. Bueno, no tienes animaciones, simplemente rebotas, pero no se te rompe el traje, ¿no? Para eliminar a este jugador. ¿Por qué? Porque quiero ser este jugador. No, pica. ¡Ay! No me está destruyendo el traje, por Dios. ¡Ay, Dios mío! Que sí es pro, que sí es pro. Es pro player. No, y ahora pero tengo un mismo traje. Dormir, por favor. La vida. Bueno, deja que me quieto. Va a volver a venir. Mami, ¿puedo apagar la luz? Apagarla. ¿Puedo apagarla? Ah, bueno. Así es, mi mamá vino. No apago la luz. Bueno, pues eso ha sido todo por hoy. Solo quería hacerles un unboxing. ¡Adiós! Adiós, porque me estoy tardando mucho.